Kuráne Kerimor duwá ayat telawot goijjí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ogonito hádis ólor bútottún duwá hádis córif telawot goijjí. Allah taala fúne fúnoiya hoóiya beggúnoré Allar Kuran ar Rosulor hádis onuzai amoldar banda duniyaittú boni zaibolla Allah taala toufik nosib formok. Amin. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, hazrot ulamaye keram, murubbiyane azam, fordanocin maa boináin keram. Maincóttun waz fúinte fúinte zuar fúinte mone nohór. Ene zuar. Ar hoto waz fúnibo, eçé hoto maikor awaz, intú maikor awaz, sairó hoto maikor awaz. Iyót maikor awaz dahá zar, waz fora. Manúic ekká báke zuká aiccé dé noibá ar ansaid mikká ói mala zaga yó, gór duar ek saide fori giyói, zaga yó ek saide fori giyói, wazor moidan. Toi tarfore yó Allah pak Robbul Alamin añáráre zaráre Kuran edde hádisor hotábattára fúnibolla Allaye suzuk milai diyé, mouka milai diyé. Yíanolla añára beggún Allar hañsé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore waz fora ze ekkán Allah taalar fokkóttu ekkán boro niyamot, yían buzíyore, kimot buzíyore kodor goríya boni duniyaittú zaibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Hás gorí aijjar mahfilor maze ze somosto nekkar, dindar, porhezgar manúic ókkol házir óiyon, Allah taala onora beggúnolla ar fordar añçále ze somosto maiyafuain ókkole fúnibar bebosta asé, fúner, Allah taala beggúnolla aijjar mahfilore najator usila banai douk, amin hoó. Mere muhtaram dustó buzurgó, kúb kimoti cómoi, mubarok cómoi, añárattún bidai loi zargói. Ulamaye keram ókkole ei mac somporke Caban macor kissú fazail, Romodanul Mubarokor kissú fazail, manúicor góre góre, duare duare, mobailor maddóm di, maikor maddóme, jumar namazor usilai ek ek cómoi ek ek boyanat ókkol añárar samne pec gorer. Mousum bhittik alosona, muktazaye hal onuzai, mousume ze wazor takaza gorer, erimma waz ókkol ulamaye keram ókkol onorare cómoi cómoi pec gorer. Ar age huzur onorar samne Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor prem, bhalobasa, muhabbot somporke, Allar bhalobasa, Allar muhabbot faito saile Rosulor bhalobasa, Rosulor muhabbot, Rosulor sunnotor uore amol somporke onorar samne boyan pec goijje. Añí onorar samne Kurane Kerimor duwá ayat telawot goijji. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ogonito hádis ólor bútottún duwá hádis córif telawot goijji. Allah taala fúne fúnoiya hoóiya beggúnoré Allar Kuran ar Rosulor hádis onuzai amoldar banda duniyaittú boni zaibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Ulamaye keram ókkol Caban mac cúru ónor foróidde loiyóre añáráre ek ek cómoi ek ek amolor talim diye, ek ek cómoi ek ek amol añáráre cíkka der. Sorboprotom manúic ólore talim diye de, san zeéñtte ulibo, hoó de onora, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. E duwa beci beci foro. Imam ól, khotib ól, waiz hozrot ókkol mosjide mosjide e duar talim diye, foila sátor modde añára e dua foijji. Erfore dui nombor talim dide añáráre Rosulor hádis onuzai, أحصوا هلال شعبان لرمضان. Romodanul Mubarokor toiyari hísabe ei macor modde sandor tarik mukosto rakiba, aziya hoto tarik, haliya hoto tarik, dui nombor e amolor talim diye. Tin nomboror modde añáráre ruza rakíbolla hoiye, Allar nobi mac yíanor modde Romzanor modde zendilla lagatar ruza rakíto, endilla ruza rakát tákito, etolla Romodanul Mubarokor moto ruzare izzot goijje de etolla. Tin nomborot hoó de, zar sombol asé nofol ruza rakí rakí Romodánul Mubarakor toiyari loiba. Hoón ki ziya? Ekkán óilde dua gorí gorí Romzanor toiyari loiba. Dui nomboror mazé óilde Caban macór tarík ki rakíba? Mukhosto rakíba. Zemon aziya 10 tarík giyói, ho tarík giyói de? 10 tarík céce giyói, 11 taríkor rait giyói. Tóile Romzan aite ar hotodin baki asé de? Ji? Ar 19 din baki asé. Tóile e tarík mukhosto rakí Romodánul Mubarakor toiyari lo. Tin nombor, ruza rakí rakí zar zoto sombol nofol ruza rakíbo. Sair nomboror modde zar zototuku sombol táke sodka hairat gorí gorí Romzanor toiyari loibo. Fañs nomboror modde zar zoto sombol asé, suzuk asé, Kurane Kerimor telawotor maddom diyóre Romodánul Mubarakor ki loibo ze toiyari loibo. Hoón giyé ze? Fañs nombor, fañs nombor giyé. Fañskán amol indiyóre zodi hono manúic Romodánul Mubarakor toiyari loidde óile, Romzan aibar age age zodi manúic íba mara giyé de óile, Allah manúic íbar amolnamar modde kamel Romzanot ebadot goille ze sowab, Allah saile muhabbotor nozore sai banda íbare sowabor malik banai fare. Alhamdulillah. E hotá ún ulamaye keram ókkol añáráre bar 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 talim de. Añí onorar samne aziya Kurane Kerimor ze surattún duwá uggwá ayat telawot goijjí, inor mul moksod, mokased ókkolor bútore kúlasa moksod óilde, Caban macór modde ekkán Cobe Borat hoiyóre ekkán rait pitibir zominor musolmanore Allah taala hadiye diye. Hoi ekkán boro boro rait asé, Cobe Kodor, Cobe Borat, in boro boro rait. Rojob macór protom tarík boro boro rait, 27 taríkor rait boro rait. Erimma pitibir zominor modde fañssán boro boro rait asé. Abar dinor mazé yó fañssán boro boro din asé. E endilla dami dami rait ókkolor bútore ekkán raitor nam Cobe Borat. Ki nam ze? Cobe Borat. Cobe Borat, Borator bohú maana asé kitabor bútore. Ekkán maana óilde azad gorí don. Ki gorí don? Azad gorí don. Cobe Borat en rait, ze raitor modde Allah taala manúicor guná maf goráiyore bondare jahannamottú azad gorí dibo, alhamdulillah. Aró beci maana ókkol asé. Endilla ekkán rait somporke onorare añí duiyan ekkán amol dehái diyar fore céc goijjum, lamba cura no goijjum, onorattún beci hocto ódde. Sairó háto mahfil, rait din mahfil, mahfil ar mahfil. Ekka kéyal diyore fúniban incállah. Añí añár bútore amol aibar niyote boyan goijjum. Acá gorí de onora yó amol goríbar niyote fúniban incállah. Allah taala toufik dan gorouk, amin. Cobe Borat Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis dara sabit asé. Zodiyo amol zun asé, Cobe Borator amol, especial hono hadisor modde mustakil hono dóijja amol nai en hoiyóre ahlul hadis pitibir zominor modde kissú gucthí e rate hono especial ebadot nai en hoiyóre tanatani gore. Ahlus Sunnah wal Jamaator zara akida raké, itara e rater modde wajibi hono dóijja amol no tákileyó kissú mustahabi amol asé en hoó. Añára yó fathíba. E rater modde hono ebadot nirdicto hámaha gora foribó endilla hono ebadot nai. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis dara kissú mustahab sabit gora za de endilla kissú amol fa za. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ammajan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anhar songe bisanar modde ek sáte gúm giyé. Erfore ammajan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha céc ratiya gúmottú tam faiyé. Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha gúmottún céc ratiya tam fonor fore dehá zadde bisánar modde Allar nobi nai. Ó duniyar musolman, Allar nobi bisánattún uçíyore hono batrumot giyé de no, fesrab hánat giyé de no. Allar nobi bisánar modde nai de yíanor torjoma boyan goredde kitab ókkole. Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha Allar nobire talac goitte goitte soturmuki talac goronor fore Allar nobire dehá zadde Jannatul Bokir bútore kobor ziyarot goredde dehá zar, subhanallah. Ó duniyar musolman, Jannatul Baki mani Modina Corifor koborostan. Ó musolmanor baiya, ó morotfua, añí edonor koborostan ar Jannatul Bokir koborostan ek noi, alada. Ó musolmanor baiya, ó morotfua, zara Mokka Corif, Modina Corif ziyarot goráibolla Allah tokdiror modde faisala goijje, Allar gór saibar suzuk gori diye, e Modina Corifor modde zaile dekiba Jannatul Baki iba óilde sahabaye keram ókkolor koborostan. Ó duniyar musolmanor ma boináin ól, Jannatul Bakir bútore one zodi ekbar zodi dhukon de óile, ar ditiyobar e koborostanottún onottún bair óibolla mone no hoibo. Mone hoi ze sahabar hotá fozaile amalor modde foitte foitte fista foijjonto hala ói zargói. Muntahab hadis ólor bútore Buhari, Muslim, Tirmizi Corif, Abu Dawud Corif, Nasai Corif, Ibne Majah Corifor bútore ze ahadis ókkol Jannatul Bokir somporke aiyé de fúinni, ze hadis ólor bútore sahabaye keram ókkolor wakiat ókkol, kahini ókkol fúinni añára, e sahabaye keram ókkolor manakeb loiyóre foijjíle hadis ókkolor bútore ze somosto hadis ókkol aiyé de fúinni, ere sahabaye keram ókkolor koborostan mone hoi añí ze koborostan dhákottún añçi zai, mone hoi iba Jalilul Kodor sahabar koborostan. Allah, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiya, ó morotfua, sahabaye keram ókkolor koborostan, añí edonor koborostan ek noi. Añí edonor koborostanor bútore goru yó uçé, sóol ó uçé, añí edonor koborostanor bútore cíyal ó uçé, muak ó uçé, añí edonor koborostanor bútore nafak kuñir foijjonto uçíyore fehana gorer naki no gore? Ó duniyar musolman, manúic zendilla duniyar zominor modde ziyada tákile izzot wala, manúic zodi duniyar zominottún mara giyé de óileyo manúic iba izzot wala, subhanallah. Duniyar manúic gúm zai táke de óile, ziyada zodi neçi táke de óile, manúic ibar sina bái zodi hono manúic zodi dhiyai zar de óile, manúic ibar neçi táke de manúic ibattún háraf lagibo naki no lagibo? Duniyar manúic deikké de óile manúic iba boro ekkán beyadobi amol goijjé hoibo naki no hoibo? Ó duniyar musolman, manúic ziba mara giyé, cúdu mori giyé de yíanolla, ibar zobannan bondo ói giyé, bad baki beggún salu asé. Ibar izzot, ibar somman salu asé, etolla manúic duniyar zominor modde mara ziyada táke de óile zendilla torika loiyóre gusol goribo, maiyotoré yó e torika loiyóre, sunnot torika loiyóre gusol gorai diba, subhanallah. Manúic zendilla duniyar zominor modde mara zonor fore, gusol dewar fore, notun kafor foridan gore, duniyar musolmanor maiya, ó morotfua, duniyar zominor modde ziyada táke de óile zendilla gusolor fore foriskar kafor finde, mosjide manúic iba cúda awaz san bondo, beggún thík asé, mosjide manúic ibare kúcbu sabun diyóre, háiz sabun diyóre gusol goraiyóre, notun kafor foridan goraiyóre izzot wala banai de, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, duniyar manúic ziyada tákile ze izzot wala, tattún aró hoekkán izzotore barai diyóre, Allar nobi formar, ó duniyar musolman, manúic ziba mara giyé ibare kúcbu sabun diyóre gusol gorai, kafor findaiyóre rakíba de no, dular moto, dulare to ekzone handot lo, dulattún aró sommanito banai, sairzone sairtá to handot loiyóre jonazar moidan foijjonto foóñsai de, subhanallah. Erfore hañdot loiyóre koborstanor bútore félai diya óibo de no, íbare saçal diyóre cúndor gorí, íballa ekkán koboror bútore cúndor zaga banaiyóre, sáta no táke fán, hono hosora no táke fán, ekkán dami zagar bútore zaiyóre ekká beggúne golai diyóre sókor faní félai félai, íbar kobor ziyarot goráiyóre beggúne ekká bidai lo. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde manúic ziyada táke de óile izzot wala, ar mosjid óile zodi izzot wala de óile, duniyar mosjide ziyada asé de manúicor zodi fatat zari za de óile, manúic guccá ói zargói de óile, íbare zodi honókiye zodi er hosora zagar maze raké de óile, hosora zagar maze boibolla sit diye de óile, guccá de óile, añí de óne mori giyé de manúic ólore keéngorí ore en koborstanot raikki, ze koborstanor modde rati óile kuñire fehana gore, ciyale fehana gore, muake fehana gore, háraf zantor ókkol, háraf zontu ókkol, januar ókkole fehana gore, dine din bor goru sagol sore, goruye fesraf gore fehana gore, muce fesraf gore fehana gore, sóole fesraf gore fehana gore, eremma koborstanor modde keno añárar ma baf ókkolore añí de óne golai di raikki, kiyamotor moidanor modde zodi sual goró, "Ó Allah, añára duniyar zominor maze izzot wala accílam, koboror bútore en koborstanor maze añáre dafon goijje, ze koborstanor modde kuñiro za, ciyalo za, ze koborstanor modde goruyo za, muco za, ze koborstanor modde kurayo za, ze koborstanor bútore sóolo za, beggúne zaiyóre fesraf gore, fehana gore, eremma zagat kene raikki Allah, añára moidane hácoror modde yiánor bisar sai." Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Modina Corifor koborostan ar duniyar zominor koborostan añí de óne zin dekír ek no. Modina Corifor koborostanor bútore ekkán ker foijjonto dehá no za, subhanallah. Duniyar zominor modde zodi manúic mara za de óile, ziba manúic mara giyé, íballa ekkán sainbord táke, abar notún goríyore gór bana, abar notún goríyore añí de óne eremma hán diyóre, felastik diyóre, gíra diyóre, hoto tamoca gorí. Modinar zominor koborostan hondilla hoit faro né? Ere kissú nai, kissú nai, cúdu matro kobor banai diyóre, ekka goríyore meçire usol gorí diyóre koborostan toiyar goijje. E koborostan modde hono manúic zodi añçe de óile, Allah taala manúic íbar imanore taza gorí dibo, alhamdulillah. Amma zan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha, céc ratiya uçíyore Allar nobire hono zagar modde dehá no zar. Jonnotul Bokir bútore ze cómoi amma zan Aisha dhukiyore sar, dehá zadde Allar nobi eka eka koborostan ziyarot gorai gorai sókor faní felar. Allar nobi zeéñtte fusár goijjé, Allar nobittún ze cómoi fusár goijjé, "Ó nobi Muhammad, añí Aisha sual gorí de, one tún ratiya kiyólla aijja onore Jonnotul Bokir koborostan dehá zar?" Tohón amma zan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhare formar Allar nobi, "Ó Aisha, ama tadri, one no zano né, yián hondilla rait hoit faro né? Hazihi lailatun nisfi min Sha'ban. Aijjar rait óilde yián óilde Sha'banor 15 tarikor rait. Ze ratiya Allah pak Rabbul Alamin céc asmanor mikká aiyóre Allah awaz de, 'Ala min mustaghfirin fa aghfira lah.' Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic guná goitte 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 asman óite zomin foijjonto ondó boni giyói. Ó gunágar banda, gunáttú maf sóiya hono ki asó né hoiyóre, céc asmanor mikká Allah taala kudurotor nozor diyóre hoibo, guná maf sóiya banda tákodde óile guná maf só. Añí Allah tuáñr zindigir somosto guná maf goríyore tuáñre masum baccar moto banai diyum, subhanallah. Ala min mustarzuqin fa arzuqa lah. Ó duniyar musolman, hono manúic rizik tolob gorí asó né? Ó duniyar gorib manúic ól, fucá nai, háibolla kessú nai, maiyafua biya dibolla kessú nai, morotfua biyar lagi biyar onusthan kayem goríbolla kessú nai, morotfua inde zoutuk sára biya no goredde, zoutuk sára maiyafua góror maze bou no banai, onottún kessú nai. E Cabanor céc 15 tarikor ratiya, céc ratiya uçí goríyore Cabanor 15 taríke zibare cóbe borat, ratiya yíanor modde uçíyore ze cómoi Allaré hoibá, "Allah, pitibir zominor cómosto doroza beggún bondo ói giyé Allah, duniyar honó president 5000 tiya añáre sohojogita no gore, sodka no gore. Ai Allah, maiyafua biya dibar moto kessú nai, morotfua Allah bonibolla kessú nai." Onor nobiye hoiye, tinnán jinisore taratari goríbolla. Fua zodi, morotfua zodi biyar laikká óiye de óile, maiyafua zodi biyar laikká óiye de óile, zodi gór zodi bála, zodi nekkar gór mile de óile, taratari biya dibolla hoiyon de noó. Ya Allah, añáttun taratari dibar moto takot nai, cokti nai. Añára fuain ain de gunar modde camil on. Ai Allah, duniyar honó manúic cúdu 5000 no, 500 foijjonto tiya dibolla razi no. Onor doroza aziya kúla asé hoiyó de noó. Hone céc asmanot aiyóre awaz do hoiyó de noó. Ai Allah, onor dorbarot dorhast gorí. Añí fokir, añí miskin, añí mozlum, añáttu kessú nai. Ai Allah, añáttu za za zorurot lage onor gaibi hozanattún bebosta gorí do. Allah hoódde, bandar sókor faní bair óite deri, ai Allah, banda ibare rizikor bebosta goitte deri nai. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare juab de de, "Ó amma jan Aisha, ó Aisha, añí koborstanor modde kiyólla aiccí de hoit faro né? Allar hañsé guná maf saile Allah guná maf gorí dibo hoiyó de noó né? Añí e koboror bútore zodi kobor ziyarot goráite óile, kobor ziyarot mani mori giyé de manúicolla guná maf son. يغفر الله لنا ولكم وأنتم سلفنا ونحن بالأثر." Mori giyé de manúic ókkolor koboror dháke aiyóre sura Fatiha 11 bar durud corif, erfore sát bar sura Fatiha, erfore céce zodi 11 bar durud corif fat goronor fore, onottún ze sura mukosto óiye, mubarok mubarok sura, borkot wala sura telawot goronor fore Allaré zodi hoó, "Allah, añár mar koboror dháke aiyóre onor dorbarot hát uthai, añár babar koboror dháke aiyóre onor dorbarot hát uthai, Allah, ai Allah, añár sele sontane koborstanor bútore asé, añár ma, añár dada dadi, añár nana nani koborstanor bútore asé, Allah, ai Allah, onor dorbarot maf saile one maf gorí diba hoiyó de noó, onor hañsé dorhasto, aziya Cóbe borator ratiya koborstanor dháke aiyóre onor sáte dorhasto gorí, kobor basinda ókkolor gunáre maf gorí do. Allah hoódde, banda, tuáñr zobanottún bair óite deri, añí Allah somosto gunáre maf gorí dilam, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, e hadis dara mufassirine keram ókkol, ulamaye keram ókkol sabit gorer de ki hoit faro né? Cóbe borat aiyér de óile, ó duniyar musolman, Fatiha hoi hoi aiyér de óile, ebadotor mazé mocgul no óiye de Fatiha hoi hoi, arek góror fuain dóra hañdai de, onottún foicá asé de, one 1000 tiya hóros gorí, 1200 tiya hóros gorí, mucór gusto, gorur gusto bazarottún kini loi zaiyóre onor góror fuain dóre Fatiha hoi hábai de laigo. Fatihar name e ham yiánor mazé mocgul óiyore onor dandak bandakor manúic 500 tiya nai de 1 kezi gorur gusto, 800 tiya nai de 1 kezi gorur gusto, mucór gusto kiniyore fuain dóre Fatiha goranor moto takot nai banda. Tui ze Fatihar name gusto kini ani, tuáñr dandakor manúic, bandakor manúic, gorib manúic ókkolor naker modde gran foóñsaiyo, kúcbu foóñsaiyo. Itar maye hañder, babaye hañder, Allah, e Fatihar din buli hoór, manúic ókkole Fatiha gorar, manúic ókkole luçi fiça banar, fiça banar, ar fuain de itar góror dháke zaiyóre tiyai táke, ai Allah, ar hotodin hañdaiba? En hoiyóre zodi dhákor manúic zodi nam muk hala goijjé de óile banda, tor Fatiha yián kiyamotor moidanor modde tolla buliyóre, kiyamotor moidanor modde jahannamor tukura óiyore daçaibo, nauzubillah. Añí dóre mone gorí de Fatiha mani Cóbe Borat, Cóbe Borat mani Fatiha. Ó duniyar musolman, hoçé hoçé Fatiha asé, tuai tuaire Fatiha hoiyóre fol ói zargói de manúic ókkol. Fatiha hoiyóre ki goré de zano né manúic ókkole? Fatihar din Fatihar gusto loiyóre bohú manúice nicá de asé, nauzubillah. Bohú manúic ókkole Fatihar gusto hái háiyore yaba sebon gorer de asé. Bohú manúic ókkole Fatihar gusto diyóre gáror dhákor manúicor sokor faní zorar de asé. Yián ki asole ebadot naki onno ebadot? Yián to ebadot no. no, Fatiha hoódde yián to hono ebadot no. Ó duniyar musolman, ebadot ólor bútore mufassirin ekram ókkole, muftiyan ekram ókkole, akabirin hozorot ókkole, sahaba ekram ókkolor amol, Allar nobir amolottún ekkán amol fa za. Cóbe Borat aiyé de óile ma, ziba duniyar zominor modde tui sára honodin lukma galot no de, tui aiyón sára honodin feçor bútore bátor dola no fela. Tuáñr baba, tui zetukkun foijjonto Sirangottún, cóorottún, Dhahattún, Koksbazarottún zetukkun foijjonto kemfor zominor bútore no aiyó, Kutubalong zominor bútore no aiyó, Baluhálir zominot no aiyó, ze hono zagar maze no aiyó, añár futunna zetukkun foijjonto górot no aiyó, totukkun añí bátor lukma feçor bútore golaitam no. En hoilé baba koboror bútottún takai asé, ma koboror bútottún sai asé. Hái Allah, ó Allah, añárar ma bafor koboror bútottún mone hoó ar emma awaz aiyér. Hái Allah, añár fuasá duniyar zominor maze rakí giyé, felai giyé Allah. E fuaye zodi Cóbe Borator ratiya zodi céc ratiya óilo, mogoribar namazor fore óite loire Cóbe Borator ratiya, borat cúru, e ratiya óite mogoribor bel golonor fore óite loire fojor foron foijjonto zodi hono manúic koborot dhai zaiyóre zodi mare, "Assalamu alaika ya ummi." Ó ma, onor hañse salam foóñsair, ó baba, onor hañse salam foóñsair. Assalamu alaikum ya ahlal qubur minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wa yarhamullahul mustaqdimina minna wal mustakhirin. As'alullaha lana wa lakumul afiya. En hoi hoi zodi koborstanot dhai zai zodi mare dhaki, babare dhaki, babolla hañdi, mabolla, malla hañdi, boinolla hañdi, báiyolla hañdi, kobor basinda ókkololla hañdi, mone hoó kobor wala zin asé yián sar fán lager, "Ai Allah, añár edún fuain ókkol asé, ai Allah, añár góror dhákor manúic zibáre añí honodin felaiyóre no hái, e manúic aziya zodi añár koborot dhai aiyóre ziyarot goráito, ekbar zodi sura Fatiha, ekbar zodi Kul Huwallah Córif zodi telawot goríto, Allah pak Robbul Alamin añí bondar koborstanore jannator bagan banai dito, Allah." Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ze ma de baba onor feçor bútore lukma zotokkún foijjonto no de, totokkún foijjonto ma feçor bútore bátor dana foitto no de, de endilla ma zetodin duniyar zominot accíl mare ma dhaike, babare baba dhaike, ma duniyattún entekal ónor fore 3 din foijjonto edde onor imani jozba ziyada táke. Er fore óite loire añí gunagar bonda honodin koboror dháktun añçi zaibar somot, e koboror modde to añár ma, añár baba, añár dada, añár dadi, añár nana, añár nani, añár egana gucthí ókkol cúi asé Allah. Aziya zodi añí tarár koborot zodi ebabe fottek din deli ekbar ekbar zodi dhiyai zargói de óile, uggwá salam zodi no di de óile, añár entekalor fore añár fuain de añáre bosóre 6 mace ekbar óile salam no dibo, nauzubillah. Yián mone gorí zodi one koborstanot dhai zaiyóre zodi Cóbe Borator ratiya zodi one malla, baballa zodi one hañdit faron de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Fatiha no, Fatiha bad diyóre one e amollan jari gorí so. Allar nobi hadisor modde formar, "فإنها تزهد في الدنيا وتذكر الآخرة." Ó bonda, hone zodi koborstanot dhai zaiyóre kobor ziyarot gorai faron de óile, e koborstanor mikká sat táke de óile, kissúkkun sinta goriba, "Ai Allah, e koboror modde to añáttun ekdin aiyón foribo, ze koboror bar bar awaz de, 'Ana baitul wahda, ana baitut turab.'" Ze kobore bar bar awaz de, ó duniyar musolman ól, ó duniyar mumin muminat ókkol, manúic ól, añí kobor loi fukor gór, ekela gór, añí matir gór, añár songe hono dóronor songir porwa no solibo, hono kiyór pawar no solibo, hono kiyór taka foisa no solibo, hono kiyór komota no solibo. Añí ekka gór, añí loi fukor gór. En hoóde koborstanor mikká zaiyóre maze maze sokor faní felaibo. Allar nobi formar, "فإنها تزهد في الدنيا." E zaiyóre kobor ziyarot goron de óile ek nombor faida, Allah taala añí donore duniyar zominor muhabbot bad diyóre, duniyar zominor maze zuhud ektiyar goribar Allah mouka milai dibo, alhamdulillah. Zaiyóre zodi koborstanor dháke zai zodi kobor ziyarot gorá, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e koborstanor dháke zaiyóre ziyarot gorónor usilai Allah taala onor dilor bútore duniyar muhabbot ziyán asé, yíanore bair gorí dibo laibo. وتذكر الآخرة. Háttune koborstanot zaiyóre mora manúic boniyóre añçí foñsi goli beggún céc óiyóre, añáttun ekdin ahérator zominor mazé házir ówa foribó de no né? En hoiyóre koborstanor mikká bar bar takai takai zodi sókor faní félai de óile, Allar nobi formar, bonda íbar dilor bútore ahérator yad gori félai dibo. Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde zodi koborstanor dháke zaiyóre maa edde babare salam di, kobor basinda ókkolore salam di zodi kobor ziyarotor amol zodi jari gorí fari de óile, duniyar muhabbot Allah kolobottún niyalai de óile, ahérator muhabbot dilor bútore golai de óile, eto barik amol yían bad diyóre kena añí Cóbe Borator ratiya súra thani, biri thani, añí sá duanor modde sá fán gorát táki, añí Cóbe Borator ratiya góror bútore keéngoríyore gúmot táki, zedin manúic ól duniyar zominor modde hone hodukkún foijjonto rizek háibo, ze ratiya duniyar zominor modde hone hotodin foijjonto ziyada tákibo, ze ratiya duniyar zominor modde ar hotún fuain agami ek bosór foijjonto cúço cúço masum bacca ókkol zonmo óibo, mar feçottún aibó, ín beggún thík gorí félai de ekkán raitor mazé bonda. One zodi ebadot gorón de óile, onor ebadotor mikká sai, onor kobor ziyarotor mikká sai, Allah pak Robbul Alamin onor rizikor modde, hayator modde borkot nosib no goríbo. Subhanallah. Etolla ei muhaddisine keram ókkole Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhar ei hadisore samne diyóre añí edde onore talim de, duniyar musolman ól, Cóbe Borat foijjonto zodi one ziyada tákileyó tinnán amol goríba, ín foroz amol no, wajib amol no, ei amol ín mustahabi amol. Ek nombor óilde onor maa háraiyó, baba háraiyó, ítarar koborstanot zaiyóre ekka kobor ziyarot goráiba. Subhanallah. Abar kintu yián lazimi amol no, hono manúic zodi kobor ziyarot no gorá de óile íbaré gali di no fariba. Ín mustahabi amol. Mustahabi amolor mazé muhabbotor sáte goillé íballa bála, gali deonor ejazot nai. Uggwá manúic foroz nomaz foijjé, sunnot nomaz foijjé, nofol nomaz no foré, íbaré háraf nozore sai fariba né hono hono din? Accá, sokal belai ze manúic ókkole ecrakor nomaz foré, íno nofol nomaz, hono manúic zodi ecrakor nomaz no foré neille de óile, íbaré hono mon háraf gorí fariba né? Mogoribor nomazor fore ababilor nomaz foré, íno nofol nomaz, hono manúic ham asé, otoba foitto mon no hoó, neeli giyói, íbar alosona, íbar somalosona, íbar bonnai, one tobligi mocuwarat gorí fariba né hono din? Kiyá? Ín óilde nofol ebadot. Nofol ebadot mani sadin. Onottú mone hoile goriba, mone no hoile no goriba. Añárar bútore bohú manúic ókkol zará niyomito nofol ebadotor mazé camil. Mogoribor nomazor fore ababilor nomaz foré, fojoror nomazor fore kiyór nomaz foré? Ecrakor nomaz foré. Ekku fore óile cástor nomaz foré. Hono nomaz íbattú bad nai. Kintu íba mone mone areggwá nomaz no fori zargói dibo, hóde ki ham asé de, engori kiyólla zargói de, hóde cástor nomaz no fori zargói, nofol nomaz no fori zargói. Yiánor harone uba dilor mazé fúinne, ebbe doro gori ekká mari di hóde, nomaz forte maincóre dahá de niki? En hoó né naki no hoó? Hoiyé de ki harone, uba nofol nomaz, nofol ebadotore sabai dito sai de tolla, kintu ekkán musibot bairi. Tóile nofol ebadotor mazé dóra banda nai, zattú zototuku sombol asé goribo. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, oinno din nofol ebadotottún dure táikko de táikko, zodi foroz no óileyo, wajib no óileyo, more muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde one Cóbe Borat zodi fai de óileyo, Allah taalare 14 tarik far óiyore 15 tarikor ratiyan zodi añí edde onor nosibot raikké de óile, maiyafuain no, maiyafuain dolla koborstanot zaiyóre ziyarot goron mana, morotfuain zun asé, in beggúne zodi añí dóne kobor ziyarot goróidde óile, foroz hísafe no, lazem hísafe no, lazem banai loidde óile bedaat óibo, foroz banai loidde óile bedaat óibo, mustahabi amol hísafe añí to oinno din koborostan dhákottún zabi somot mare salam di no fari, babare salam di no fari. Ay Allah, Allar nobir hadisor modde, Allar nobi Sobe Borator ratiya Jannatul Bokir modde kobor ziyarot gore de giyé buli hoór. Sei hísabe Allar nobi zibone ekbar gileyó, ar oinno din giyé de yíanor sabet no tákileyó, ekbare zoto giyé, sei hísabe añí bosór tiya no zaidde dollai. Aziya one céc asmanor modde aiyón hom dóno nai. Añí añár mar hók adai gorí no fari, babar hók adai gorí no fari. Hái Allah, e ratiya koborostan dháke zaile añár mare dekíbar lagibo, babare dekíbar lagibo. Ehón dollai añí kobor dháke zaiyóre onore dhaki de Allah, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Mar monot uçí zodi, babar monot uçí zodi añí dóne, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا zodi telawot gorídde óile, Allah pak Robbul Alamin hono háyel sára e ratiyar dua inore Allah kobul goríbo, alhamdulillah. Sobe Borator amol hon bái diya? Ekkán kobor ziyarot gorón, in lazemir banai no loiyó saiyó. Mustahabi amol mone hoile goríba. Erfore dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi hadisor modde formar, mac yián zodi hono kiyó faiyó de óile, Caban mac zodi hono kiyó faiyó de óile, fañssán jinis diyóre Caban macor modde Romodonor mubarokor toiyari loiba. Ere bútore ekkán amol óilde, añí dóne ruza rakón. Ruza rakí zodi hono manúic zodi toiyari lodde óile, Allah pak Robbul Alamin manúic ibare Romodonul mubarok foijjonto ebadot goríbar mouka milai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, Romodonul mubarokor ruza sára yó hono manúic zodi e Caban macor modde uggwá ruza yó zodi raké, Allah taala eke 10 gun hísabe Allah taala 10 ruzar sowab dibo, alhamdulillah. من صام ثلاثة أيام, hono manúic zodi 3 din foijjonto zodi tinnwá ruza raké de óile, Allah taala manúic ibar amolnamar modde 30 يوما, 30 dinor ruzar sowab dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, añí dóne Sobe Borator ruza hoiyóre hono special hono kitabor modde ruza nai. Sobe Borator ruza hámaha raká foribo. Sobe Borator modde hámaha ruza raká fore endilla hono amol nai. Mustahab amol hísabe din yiánor modde añí dónottú zodi ruza mukot táke de óile, e rat yiánor modde ebadot goitte añí dónottún moza lagibo né naki no lagibo? Ehón dollai Sobe Borator alada ruza nai, kintu ó duniyar musolman ól, 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik, tinnwá zodi lagatar ruza rakón de óile, ere bútore zodi onor dilore tosolli dibolla zodi añí Sobe Borator ruza yó kene raikkóm, en hoiyóre dilor modde tomonna asé de, tomonna yó fura ófan. One zodi 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik, tinnwá zodi ruza raikké de óile, ere bútore Sobe Borat goli giyé, ere bútore ebadot goli giyé, tinnwá ruzar bútore 30 ruzar sowab goli giyé, subhanallah. Ere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor amol, e rat inor modde zeno banda ruza raké, e mac inor modde, din inor modde zeno banda ruza raké. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Sobe Borat upolokke special hono notun ebadot hadis dara sabit nai, kintu kissú mustahabi amol añárar akabirin hozrot ókkole Kuranor samne di, hadisor samne di, kissú sahabaye keram ókkolor amol batai di, ere bútore dui nombor amol, faron de óile ruza rakíba. Ruza raikkóm de ki foroz de wajib hísabe naki mustahab hísabe? Mustahab. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Taile dui nombor ruza rakíba, ruzar maddom diyóre Allah pak Robbul Alamin aññí edduanore Cóbe Borator borkotottún maharum no gorí, Allah céc asmanot añáre dhak der hoódde, rizik talac goróya manúic tákile rizik talac goró, hoctho foódde mosibot loiyóre hocthoré dur goríbolla, mosibotottún basíbolla manúic dua sóoya tákodde óile mosibotottún basíbolla añár hañsé dorhasto goró. Guná maf sóoya tákodde óile bonda, añár hañsé guná maf só. Allah pak Robbul Alamin samaye duniya, duniyattún ziyán asman aññí edduane ektu ektu nozor gorí fare. E céc asmanot añáre zehetu dhak der, e tin kisimma jinisor zodi Allar hañsé dorhasto goródde óile, aññí zodi dorhasto goríbar somot zodi ruza rakídde óile, ruza rakíbar niyot goijjí de óile, Allah taala e ruzar binimai, ruzar usilai aññí edduanor dorhastore honodin ferot no dibo. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e ruzar binimoi, ruzar borkot zodi aññí edduanor zodi dorhastore zodi bek no dedde óile, añárar buzurgane keram ókkol zuún accíl, íne Cóbe Boratore zendilla ehteramor sáñte bidai diyé, izzotor sáñte bidai diyé, aññí edduane zodi endilla ehteramor de izzotor sáñte bidai dit faridde óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edduanore Cóbe Borator moto fozilot wala raitottún, ebadotottún añárare maharum no goríbo. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor amol, Cóbe Borat zodi hono manúice zodi moukar modde, kualor modde zodi onor siti giyé de óile, onor siti giyé de óile, ei Cóbe Borat upolokke especial zehetu hono foroz ebadot, wajib ebadot hadis dara sabit nai. Akabirin hozrot ókkole Kuranor edde samnore samne diyóre kissú mustahabi amol bair goijjé. Yiánor nam óilde Cóbe Borator ratiya onor sombol onuzai, suzuk onuzai, mouka onuzai, onor sompot onuzai, one Allar rastar modde kissú nofol sodokat, nofol nomaz, nofol ebadot goríba. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, nofol ruza, nofol sodokat, nofol ebadot, nofol nomaz, iín óilde amale saliha. Allah Kurane Kerimor modde formar, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nofol ebadot zodi hono manúicor amolnamar modde fa zadde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, Allah pak Robbul Alamin manúic ínore nofol ebadot beci bar amolnamar maze fagi diyanolla manúic íbare Allah taala Jannatul Ferdousor modde zaga nosib goribo, alhamdulillah. Hadisor modde asé, "فإذا سألتم الجنة فاسألوا جنة الفردوس." Ó duniyar musolman, onottú zodi Allar hañsé jonnot saibolla mone hoó, ay Allah, one to hoekkán hoek kisimma jonnot banaiyo buli hoó, Jannatul Adna, Jannatul Mawa, eremma Jannatul Firdaus, ek ekkán tobka tobka nam diye buli hoó. Allar nobi formadde, tuáñrattún zodi hono manúicottú zodi Allar dorbaror modde zodi jonnot magito mone hoódde óile, jonnot kuzito mone hoódde óile, ó banda, tui Allar dorbaror modde Jannatul Ferdousor talac gor. Etolla Allar nobir hadisor modde asé, "اللهم إني أسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة الفردوس." Jannatul Ferdousor talac goró. Ei Jannatul Ferdousor ze jannator sual goríbolla hoó, Allattún magibolla hoó. Allah hoódde, zar amolnamar modde amale salihat fa zaibo. Amale saliha mani nofol nomaz, nofol ruza, nofol telawot, nofol ebadot. Ei nofol amol inor harone Allah taala manúic íbare Jannatul Ferdousor maze zaga nosib goribo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, muhaddisine keram ókkol ar mufassirine keram ókkole pitibir zominor modde nofol ebadotor tahkik leke de, ó duniyar musolman, nofol ebadot mani notun hono kessú no. Añí edde óile nomaz fori, foroz edde óile foroz ebadot, sunnot edde óile sunnot ebadot, foroz edde sunnot edde wajib sára bad baki beggúnore nofol ebadot hoó. Dui rakát fojoror nomazor fore to surjo uçón foijjonto nomaz foronor ejazot nai. Er fore zette one 10 minit, 12 minit, 15 minit fore zette surjo ek bac foijjonto uçí zaibo, lal zette foriskar ói zaibo. Ó bonda, one fojoror nomazor fore kissúkkon zikiror modde camil ói one dui rakát salatul ishraq nomaz foro, er fore aró dui rakát milo. Allar nobi formar, manúic ibare kobul óiya hoj edde umrar sowab dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, dui rakát, aró dui rakát zodi milai de óile, ishraqor nomaz óile dui rakát, ar dui rakát zodi nofol nomaz milai de óile, Allar nobir hadis onuzai formar, Allah taala hoiyé de, manúic iba fi zimmatillah. Azinna agami haliya sokal on foijjonto manúic iba Allah pak Robbul Alaminor hawalai zimmai tákibo, subhanallah. Zibar zimma Allah, ziba Allar muhabbotor nozoror modde tákibo, ziba Allar bálobacar nozoror modde tákibo, bonda ibattún duniyar zominor modde ar hono kiyór dhor no lagibo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, nofol nomaz zendilla nofol ebadotor bútore camil, endilla edde óile zakat sára zodi hono manúic zodi, zakat to foroz ebadot, zakat no de de óile Allah manúicor somfotore nosto goribo. Kurane Kerimor modde Allah taala formai, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Allah hoó de, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zara Allar rastar modde zakat adai no goribo, itarare kothin hácoror moidanor modde kothin castir susongbad zanai do. Zakat no diyore somfot zara zomai rakibo. Allah taala formar, ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ó duniyar musolman ól, somfotor malik, córnar malik, duanor modde furaiya mal asé, duanor modde, farmesir modde ocud asé, dukan furaiya, bazaror modde tuáñttún duanor obab nai, malor obab nai, góror modde fuisar obab nai. Somfottir zara zakat adai no goribo, duanor modde ek bosór zodi hisab goriyore zodi zakat adai no gore de óile, somfot zun asé inor zodi zakat adai no gore de óile, imam ól, hotib ólor hásé zaiyore zodi zakator hisab bair gori zodi zakat adai no gore de óile, Allah hoó de, ó bonda, onor somfotin beggúnore hírai, onor somfotin beggúnore endilla cícar moto ar córnor moto zun asé beggúnore hóraiyore añí edde onor cehérar modde lagai dibo, añí edde onor dunu dhakor modde lagai dibo, añí edde onor fiçor modde lagai dibo. Istiri zendilla manúic ólor hóoror suza goribar somot gorom istiri lagai de, e istirir modde zodi hono lobar zatiyo jinis fore de óile zendilla uñrai zaibo, añí edde onor gar modde zodi istiri dholai de óile zendilla hosto faiyum, tattún aró beci beta faibo. Zara somfotor zakat adai no gore, somfotin loire zette uñraiyore manúicor córilor modde istiri dhola fán dholaibo, nauzubillah. Ó duniyar musolman, somfotor hisab gori zodi zakat adai no gori de óile foroz bidan nosto goijji, ar somfotor nesab foriman de óile zakat adai goron nan óile foroz ebadot, foroz ebadot, wajibi ebadot sára foroz, endilla foroz sodaka, wajibi sodaka, in bad di de óile arek kisim sodaka asé, e sodaka inor nam óile nofol sodaka. Cúkkurbaror din jumar nomazor modde, nomazor céce toila than diye hátaror modde, e toilar bútore añí 50, 10 tiañ dhúkai dilam. Gorib miskin ókkol rastattún añçi de biccór modde bikká kúzer, hát thani di, íbar dike sai mone mone hoilam, "Hái Allah, añáre sailé atur manúcor moto atur banai faitté Allah. Hái Allah, one sailé íbar moto añáre lengera banai faitté Allah. One sailé íbar moto añáre andá banai faitté. Hái Allah, one sailé íbar moto añáre theng sára, át sára, suk sára banai faitté. Hái Allah, one Rohmanur Rohim, añáre ze sompot diyo, suk diyo, át diyo, dui hát diyo, dui theng diyo, gal diyo, nak diyo, han diyo, ín beggún diyóre añí duniyar cúndoijja zahér gorí farir. Hái Allah, añáre one rohmotor nozore sai diyo nai. Añí onor rastar modde 10 tiañ, 500 tiañ sodka goillám. Ínoré hoó de nofol sodka. Onor góror dahár manúic hoctho far, nofol sodka goríba. Ó duniyar musolman ókkol, nofol jinis zodi honokiyé honokiyóre dedde óile, gorib ódde óile, ín zodi háiyor zodi bonda íba, Allar dorbarot zai zodi uggúa zodi sójida dedde óile bonda, sójida di di íba kamiyab óiye de, ekzon kamiyab óiye de no, zibar foicár binimoy sójida dibolla íbattún takot aiccé, Allah taala íbar amolnamat hom on sára fuan fuan sowab lekí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ókkol, somazor modde emon kissú manúic asé, zibar zindigi céc ói zargói de, honodin biyaraimma halotor modde private haspatalot zaiyóre cikitsa gorí no fare. Mone hoó de yián bazarottún kini aniyóre ranna gorí hái no fare. Kutub Alom endilla masor bazarot golile hotobar boro boro mas dahá za. Fottek din boro boro masor dukanor muúntu zaiyóre boro boro niccác fela. Ai Allah, eto boro mas háibar moto to takot nai, foicá nai. Añár góror dahár manúic boro mas sára cúdo mas diyóre hána no há, kural mas sára hána no há, ilic mas sára hána no há. Ai Allah, añár góror dahár manúic faramor kura di bát no há, deci kura diyóre hána há, gorur gusto, mucór gusto sára hono din no guzore, rait no guzore. Ai Allah, íba saá de óile añáre ek doronor 1 kezir boro boro mas diyóre añára fuaindor cehérar mukor modde háñci fuçai no fare né. Ó duniyar musolman, tuáñgor manúic ókkol fottek din boro boro mas kini, dami dami gusto kini kini góror modde háiddor bebosta gore. Ar duniyar zominor modde en kissú gorib manúic ókkol asé, ze gorib manúic honodin boro mas mone hoó de íba kini hái no fare, mucór gusto kini ani hái no fare, dami zuta finibolla mone sar no fare, dami hoor kiniyóre silaiyóre finibolla mone sai fini no fare. Ó musolman, íbare nofol sodka goró, ínoré hoó de amale saliha. Tin nombor Sobe Borat zodi one faiyon de óile, eremma kissú amale salihat ókkol goríba. Onor dhandhakor manúicoré sodka goríba, bandhakor manúicoré sodka goríba, onor muún dhakor manúicoré sodka goríba, fisón dhakor manúicoré sodka goríba. Biya di no fare de íbare biyar onzuk kini diba, morotfualla buani no fare de íballa kiyamor dinor bebosta goríba. Osusto manúicoré cifar nozore kissú hádiya diba, íba zeno private haspatalot zaiyóre cikitsa gorí fare. Allah hoó de, "وفي أموالهم حق للسائل والمحروم." Ó banda, onor sompotor bútore gorib miskin ókkolor hók goli, subhanallah. Ei Sobe Borat zodi fai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añí de one zodi beci beci Allar rastar modde nofol ebadot, nofol nomaz, nofol ruza, nofol sodka zodi beci beci gorí fari de óile, ó duniyar musolman, Sobe Borator ze borkot asé, borkotottún añí de onore Allah maharum óite no dibo, alhamdulillah. Tóile ek nombor amol ki faiyé? Faridde óile koborstanot zaiyóre kobor ki goráiyo? Ki lazimi, wajibi hísabe naki mustahabi hísabe? Mustahabi hísabe. Mustahab mane sádin. Mustahab mane ki asé? Sádinota asé. Añí goille no goille añáre honikka ki di faitto no, bana di no. Erfore dui nombor amol, ruza rakón. Ruza rakíle bála, no rakíle osubida nai, guná nai. One faron de óile nofol ruza hísabe zodi rakón de óile, Caban macor maze ruza rakíle sowab asé buli hoór, Romzanor toiyarilla buli ruza rakónor hotá hádisor maze asé buli hoór. Añí cúdu Sobe Borator niyot gorí noi, e dinor modde zodi añí ruza rakí de óile, sára din zodi guná sára ói de óile, ratiya ziba asé íba Allar dorbarot hát tuli sokor faní felai ziyán hoó yían Allah taala fúnibo, subhanallah. E niyote nofol ruza rakón. Tin nombor amol ki faiyé de? Amale saliha, nek amol goron, nofol ebadot diyóre nek amol zuitton. E tinnan amol zodi duniyar manúic zodi Cóbe Borator ratiya zodi honó goródde óile, Allaye manúic íbare e ratiyar borkotottú Allah mahrum no goribo, alhamdulillah. E tinnan amol íba gorát tákedde óile, Allah ze hoór céc asmanot aiyóre en hoibo, honó manúic guná maf soiya asé né? Añáttu guná maf sailé añí tuáñr gunáre maf gorí dim, alhamdulillah. Honó manúic rizik talac goróiya asé né? Fucá kulai no faro, besi kini óileyo sikissá hóros uçái no faro. Eçé ar hotodin sikissá gorát táikkam? Falang hasfatal, Alif hasfatal, Addin hasfatal, Taj Mahal hasfatalot zai sikissá goríbolla dhaktor hóros zurái no faitto laiggó. Allaré ratiya zodi hoit farodde óile, Allah hoódde, banda, añí tuáñr sikissár hóros bebosta gorí dim, alhamdulillah. Musibot, musibotottú uddár no ói, ekkán dórer ekkán, ekkán, ekkán musibot aát asé. Ó banda, e ratiya zodi tui añí Allar hañsé zodi musibotottú uddár óibolla dorhásto gorí farodde óile, añí Allah tui bandar musibotoré dur gorí di, toré musibot sára banai dim, alhamdulillah. Tinnan amol beggúne gorí faijjó né, incállah? Guruttofurno ebadot, tinnan amol kúb dami amol, dami ebadot. Iínoré zodi añára thík moto gorí faridde óile, Cóbe Borator name cúdu Fatiha hoi hoiré lain dóra bad di. Iín to añárar maincóre manaibar honó cúzuk nái. Sókal to duror hotá, huzur, fójoror nomazor azanor age óitu goru gusol lain. Eçe kiyó cíngla hára hári, kiyó ranla hára hári, kiyó kurila hára hári, kiyó zulala hára hári. Last bake no boner, maramari, dóradóri, Cóbe Borator din sói. Ar kurar lainot to edin kura aró houtiya mong ói zagói. Cóbe Borat upolokke zodi honó manúic gustor dam baraiye, kurar dam baraiye, Húdar kosóm gorí hoitó de manúic ínoré kiyamotor maçor din ekkán bedati amoloré salu goríyore manúicoré zulum goijjé de yíanolla dui dhoilla gunár mustahek óibo manúic. Cóbe Borator din Fatiha upolokke kiyó zoraiye? Ítara zodi goru nozor goráito, añára Fatiha hoi gusto kini faittám né? Ítara zodi goru nozor goráito, muc nozor goráito, Fatiha hoiyóre añára Fatiha manai faittám né honódin? Kintu ítara age age age, beggúnor age age, boli muc ekdin no, hoddin age óite loiyóre boli muc zor gorá, ek buc ittu ci hábai, ek bañçi no faro fán gorí, hodún hodún binna fozor tuáñr zor gorá age mori zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ókkol, Fatihar namot ze ekkán ebadot añára gorí, yián onora sóhi hádis kúlile, Kuráne Kerimor telawot zodi onora sámne fore, Kuráne Kerimor telawotor maddome ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis dara one Fatiha hoódde cóbdo gán honó zagattú bair gorí no faribo. Zodi añára gorí, añára añárare añára manai no farir, añárar fuainore añára manai no farir, somazor maincóre manai no farir, betailla hoile dol ói dure. Ekbar bad di félai bóle honó onora domok dite no. Fatiha no goráde manúic ki mori zargói ni? Fatiha no goráde manúic mori zargói? Rojobor 27 tarík manúice Fatiha gorá náki no gorá? E Rojobor 27 taríkor din añár góror modde fúana mazor kúcbu uçé de, sik gusso telor de fán kúcbu uçé. Nai de kiren gorí kúcbu uçé, óde fúana mazor sára ni. Añára mori giyé. Añára 27 Rojob falon no gorí. 27 tarík ibáre izzot no gorí añára. 27 taríkor modde Allar nobir cóbe Meraj ói hoiyóre tawarikor bútore kissú faa za. Tarik lekí dite hoódde, asóh tarik óile 27 tarík ar yián bicí faa zar. En hoói de, yián añára maincóre fúnani ódi, 27 taríkor din Fatiha goráiyi, Fatiha ki moksód? Náki Allar nobi, Allar hañsé zaiyóre, bondú bondúr hañsé zai, Allah taalar kudurotor hátor maddóm diyóre, namaz foroz gorí aniyóre, namaz bastobayon goitté hoiyé, náki goru zor gorái Fatiha goráite hoiyé? Manúic hondilla bukami zibon hárassó. Hondilla bukami zibon hárassó. Íbattú mone gorá foittó de, ei dinor modde Allar nobi e ratiya Meraj Corif óiye, Allar nobi Mosjide Nobowittú Mosjide Aksa, Mosjide Aksattún sát asman fari di, Sidratul Muntaha Arce Muhalla fari di Allar sáte sakkát, bondú bondúr sáte mulakat sakkát óiyore, Jibrail alaihissalatu wassalamor maddóm foijjonto no di, sorasori hátor modde gosá diyé de namaz. Amá ei din gusto hái ken, luçi fiça hái ken, luçi táki añí fojor namaz no foillám. Tóile añí ki Allar nobir ki hoóde 27 taríkor Fatiha udjapon goijjí, e dinore ki añí somman goijjí, náki e dinore añí lanot goijjí, nauzubillahi min zalik. Háiya forda sára hotá. Háiya forda sára amol, corom sára amol. Hái cúndor gorí gúm giyé, fatiya gorá, óilo fatiya gorá. Fatiya mani gúm zon niki háira? Allah taala añára pitibir manúicoré Allah taala hefazot formok, amin hoó. E cóbe borat zodi honókiyar nosibor modde aiccé de óile, tinnán amol onora beci beci goríban, foroz hísabe no, lazim hísabe no, kobor ziyarot goríban, zar zototuku sombol. Ar nofol ebadot goríban, zar zototuku sombol. Mosjidot gilé Kuran telawot goríban, salatul hajotor nomaz foriban, salatul istigfar nomaz foriban. Erimma guná maf ódde nomaz, Allar dorbaror modde ratiya tahajjudor nomaz foriban, dui rakat dui rakat gorí nofol nomaz foriban, tosbih taratari goríban, Kuran telawot goríbar suzuk nor, tosbih taniban, Subhanallahi bihamdihi, Subhanallahil azim, Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Hoto dami dami ebadot, iín ettún ar dami ebadot ar kitabor modde no de leké, zuún asé, iín óilde yar nisor fozilot wala ebadot. Subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallahi bihamdihi, Subhanallahil azim. Sóhi riwayotor dara iín sobsaite dami zikir, Subhanallah. Iín foro na, 1 gonta foro, 2 gonta foro, 3 gonta foro, adá raitta foijjonto foro, céc raitta foijjonto foro, amale saliha tuáñr bútore faa giyé, Allaye e raitor borkotottún tuáñre mahrum no goribo, incállah. Hoto Kuran telawot gorí no zani, há, Kuran telawot gorí no zanileyó, Kuran kúli, oñla dhaiban, sokká dhaiban, Allaye onor amolnamar modde telawot gorar moto sóab dibo, alhamdulillah. Duniyar zominor modde Subhanallah bihamdi hoóni zane dile hono manúic asé? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar hoóni zane dile hono manúic asé? Tóile e ratiya zodi añára fai de óile, háiyoror luçi no táki, gúm zai no táki, abul biri, akis biri bad di, tas kéla, hendhet kéla bad di, bouwore hosto diya, fuaindore hosto diya, odinostho manúic ókkol, kormosari ókkol asé de duanor, iínore hosto diya bad di, protibeci dandahor bandahor manúicore hosto diya bad di, somazor manúicore hosto diya bad di, Allar sáte selendar ó, Allah hoódde, "Ó bonda, tui añáttu mag, añí tor gunáre maf gorí dim, alhamdulillah. Tui añáttu sa, tottú za lage tar bebosta gorí dim, alhamdulillah. Tui añár hañsé musibot dur óibolla dua gor, añí tor musibotore dur gorí dim, alhamdulillah." Farim no de tinnán amol beci beci gorí. Allah taala ó e rat somporke prosongsa goijjé, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Ar "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin." E dui ayat somporke lamba cúra ektelaf asé kitabor modde. Mufassirin Islam ókkol tarikh lekí di tará lamba ektelaf boyan goijjé, mere muhtarom dustó buzurgo. Kintu añí onor samne zodi baikká gorí buzibálla sai de óile, Lailatun Nisfi min Sha'bana, Sha'banor 15 tarikor ratiya ziba asé, zibar añára Shobe Borat hoi, e ratiya ibar somporke Allah taala Kurane Kerimor modde ratibar tarif boyan goijjé, subhanallah. Ze raitore Lailatin Mubaraka hoó, ze raitore borkot wala rait hoó, duniyar musolman, ze Allaye Kuran nazel goijjé, ze Allaye din banaiye, rait banaiye, ze Allaye abar 12 wan mac banai diye hoó, ze Allaye abar añí de onolla duniyar zominor modde zomin sristi goijjé, gúm zaibolla, zominottún utpadon ódde illoi añí de onor rizikor bebosta goríbolla. Allah añí de onolla zóror bebosta goijjé, ze zór diyóre duniyar zominor modde fol foror duniyar zominot aibolla. Añí de onor rizik zin asmanot asé. Allah hoódde, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Ó bonda, tui hodún rizik hábi, rizik inor siddánto loiyóre, rizik in añí asmanor modde thalai raikké, subhanallah. Onor rizik in zóror maddom diyóre duniyar zominor modde zór foóñsai diyóre, zóror maddom diyóre tuáñr rizik inore dánor bútore golai di, soil banai diyóre, abar soilor bosta iba Amerika, London, Japan, Europe country ókkolottún abar gúriyóre Indiyar zominottún, Bangladecor zominottún, ek ek zominottún gúri aiyóre bonda, tor gór bor foijjonto foóñsai donor malik añí Allah. Tottú ziyán lagi rizik yián tui borabor foóñsai didde bonda. Ó duniyar musolman ól, Firaun, tottú za za lage ín beggún añí Allah bebosta gorí, ín beggúnor hucá bori añí edde onore Lailatun Mubaraka, mubarok wala rait, borkot wala rait hoiyé de onone. Añí edde one zodi Allare hoi, "Ai Allah, añár hayator modde ekka borkot nosib gorí do, añár e hayat diyore zeno añí duniyar zominor modde beci beci nek amol gorí fari," subhanallah. En hoi zodi one ratiyanor modde gúm no zai zodi zibonor hayatolla borkot óibolla dua goron de óile, Allaye onor duare hámaha kobul goríbo. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma bonain ol, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one añí edde one góror modde hono hono somoi soilor bosta dhukaile mac furaibar age age soil hótom ói zagói, mac furaibar age age tel hótom ói zagói, mac furaibar age age fiyas, moris, mosola, ada, rosun hótom ói zagói. Añí edde one zodi Allar dorbarot dua gorí de, "Ai Allah, goto mac loi e mac loi ere hono fartókko nai. Goto macor maze ze soil diye, e macor maze e soil diye. Goto macor maze zerimma gorí soilli, e macor maze erimma gorí soilli. Kintu añár bibi góror bútottun awaz dedde, e macor modde 10 kezi, 20 kezi foijjonto soil udar ói giyé. Ai Allah, añár góror rizik zun one añáre diyo, inor maze añáttun borkot nai fán lager Allah. Hona mollador harone añár górottun borkot one tuli félaiyo." Lailatin Mubaraka, ratiyan mubarok wala rait óiye de onone Allah, borkot wala rait óiye de onone, añár góror fuaindor borkot sára duniyar zominottun entekal no goijjo. Añár fuaindor hayator modde, ma babar hayator modde, bibir hayator modde, camir hayator modde, añár dada dadi, nana nani duniyar zominot táke de óile, itarar hayator modde borkot nosib goró. En hoite deri, Allah taala borkotor hátar modde leki dite deri nai, subhanallah. Fi lailatin mubaraka. Yián óilde ekkán beci dami rait, beci kimoti rait, mubarok rait. Yiánor nam óilde Lailatun Nisfi min Shabana. Shabanor 15 tarikor ratiya ziba asé, ordek Shaban, ortát 15 tarik, 14 tarik céc ói giyé, 15 tarikor rait ziba asé, beci borkot wala rait. Rizik saile rizikot borkot dibo, hayat saile hayatot borkot dibo, guná maf saile guná maf saonor maze Allah taala borkot dibo, musibot dur gora saile musibot dur goronor maze Allah taala borkot dibo. Alhamdulillah. E tinnán amol añára beggúne gorí faijjum né inshallah? Óbe gorí faijjum né inshallah? Ar beci hotá no hoir, hoón amol? Cúdu e tinnán amol. Ek nombor ki hoiyé de? Kobor ziyarot. Faijjum né inshallah? Foroz hísabe naki wajib hísabe? Wajib ó no, foroz ó no, mustahab hísabe. Zai faijjum né inshallah? One zaile onor fuaye zaibo. One zaile onor nati futi yó, one moille onor kobor sán ziyarot gorí zaibo. Yar kobor dháktu áñçi zai giyé de, oto sidar maiyedare sai táke fán, bafe sai táke fán. Kobor dháktu áñçi zaibar somot mobail to bondo no gore de, gan gat dibe, gan gat asé. Kobor dháktu áñçi zai giyé de, iba gan bondo no gore. Iba driving gore de áñçe de, gan bondo no gore. Otoco e fua zodi hono dhákar maze musibotot foijje de óile, ma bafe gan gaibo to duror hotá, añcibo to duror hotá, ma baf sintai sintai zoliyóre furi sai zai doi. Ar fua kendilla musibotot foijje hoiyóre, fuare zotokkún musibotottú uddár gorí no fare, totokkún foijjonto ma de bafe feçor bútore hána foijjonto no gola. E ma de baf musibotot asé né aramiyotot asé no zane, kobor mane to musibot zaga. E dháktu áñçi de doma, "Assalamu alaikum ya ahlal kubur, ma, añí tolla to kessú di no farir, tinbar Kul Huwallah Shorif fori dilam." En hoiyóre tiyai tinbar zodi Kul Huwallah Shorif fori diye de óile, mar kobor zere foóñse né naki no foóñse? Añára Shobe Borator ratiya buli hotá no, hár thaimor maze hás gorí ore Shobe Borator rait fai de óile, kobor ziyarot gorattú hono mahrum óiyum né hono? Allah añárare kobor ziyarotor thík moto adai goríbar toufik dan goró. Dui nomboror modde nofol ebadot hoiyé de zuwa, nofol namaz, nofol sodaka, manúicoré dawot don, yiáno nofol ebadot. Maincóre nomaz foittó aitó hoiyón, edin ratiya, yiáno nofol ebadot. Uggwá fua faiyó, soklet hábaiyón, yiáno nofol ebadot. Gorib fua faiyón, 10 tiañ diyón, saá hábaiyón, nasta hábaiyón, yiáno nofol ebadot. Uggwá fuare, etim fuare matár uore hát bulailiyó, yiáno nofol ebadot. Uggwá gorib maiyafua biya di no farer, edin ratiya 5000 gó tiañ, 1000 gó tiañ sodka goriba, iíno nofol ebadot. Erimma nofol ebadotor maddome ratiyanore añára ebadot loire háçai faijjum né, incállah. Ar faille ki rakím ze? ruza rakíyum. Allah pitibir manúic sóho onoré, añáre, sára pitibir musolman ókkoloré, hás goríyoré Arkanor musolman sóho, Bangladecor musolman sóho, zará zará añárar language buzér, báca buzér, beggúnoré Allah taala Cóbe Borat ailé bedaáti hazottún basí, kobor ziyarot ar nofol ebadot, nofol ruza, iín bicí bicí rakí, bicí bicí gorí, mustahabi hísabe dilor mazé foroz, wajib mone nogorí, nofol hísabe, mustahabi hísabe amol gorí, duniyar zominottún Allar hañsé mubarok háyat wala, mubarok rizik wala, mubarok endilla córil wala, mubarok zindigi wala boni, jonnotor mustahik boni zaibolla Allah añára beggúnoré toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Eklasor niyote añára beggúne dua gorí, Allah zene añárar duaré kobul gore. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hái Allah, gunáhgar banda, siyakar, bodkar banda, onar cáhi dorbarot hát tulí Allah. Hái Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Hái Allah, añára tinor gunáhgar banda duniyar zominor modde ar kiyó nai Allah. Hái Allah, duniyar zominor modde zoto dhoilla guná asé, surir guná, dhahátir guná, zenar guná, sudor guná, gúcor guná, manúicoré zulum gorar guná, ottacáror guná, Allah, dúka donor guná. Hái Allah, somosto guná, beggún añárar bútore asé. Onor hañsé dorhast Allah. Hái Allah, janab Rashid Ahmad sáheb sóho pitibir zominor modde zoto manúic asé, somosto manúic beggúnor sogira guná, kobira guná maf gorí diyo Allah. Hái Allah, hái Allah, sáhebe dawot waz sora diyé de, ibar Allah, baba duniyar zominottún entekal óiye, zominor modde nai Allah. Hái Allah, mahfilor modde sailé babar boyosko manúic dehá zar Allah. Nizor afon babar hono deká nai Allah. Hái Allah, babar monottún aijja waz sora kaim goijjé Allah. Hái Allah, ibar babar zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Hái Allah, añára zará hát tulí zibattú ma nai, baba nai, górot zaiyóre ar ma hare dhakibo, baba hare dhakibo Allah. Hái Allah, ze maye fuain zetukkún górot no gole, totukkún foijjonto feçor bútore bátor dana no dido Allah. Hái Allah, ma de baba zibattún háraiyóre kobor bacinda boni giyói. Hái Allah, ar to faibar hono suzuk nai, babare baba hoibar hono suzuk no deker Allah. Hái Allah, meherbani gorí tarár ma babar koborore jonnator bagan banai diyo Allah. Hái Allah, añárar dada dadi, nana nani, hór hóriya gana goccí zará koborottún sai dekké Allah. Hái Allah, koborottún dhak der Allah, ó fuain. Añára ze musibotot así, ekka gorí kobor no lor. Koboror dhakottún aiyóre tinbar Kul Huwallah Córif telawot goró. Añí ma, añí baba koboror bútore cánti faiyum Allah. Hái Allah, emon gorí gorí koboror bútottún awaz der Allah. Hái Allah, añárar dada dadi, nana nani, hór hóri koboror bútottún awaz der Allah. Añárar zoto amol asé, somosto amol beggún diyóre tarár koborore jonnator bagan banai do Allah. Hé Allah, añára magi no zanir, kañdi no zanir, onoré hoi no zanir. Hé Allah, añárar zibonor céc munajat buli mone gorir Allah. Ar sogira guná, kobira guná no goijjum. Añárar zindigir somosto gunáre maf gorí do Allah. Hé Allah, murubbi ókkol át uthái, ulamaye keram ókkol át uthái, talebe elom, mastor, daktor ókkol át uthái Allah. Fordar arale ma boin ókkol át uthái, honó ekzonor átor mikká sai añárar zibonor gunáre maf gorí do Allah. Hás gorí Arkanor musolman mare babare Arkanor zominor mazé felai giyé goi Allah. Hé Allah, kiyór dada dadi, kiyór nana nani, ór duniyar zominottú bidai loi, Arkanor zominot felai giyé, koboror bútottu awaz aiyér fán lager Allah. Hé Allah, Arkanor zominor musolman zomin felai giyé. Hé Allah, cúnali zominore dusara bar musolmanor malikana banai do Allah. Ei zomin loibálla zara fikir gorer, rat din mehénnot gorer, siyasot gorer, mocuwara der, tarare kobul gorí lo Allah. Hé Allah, en murubbi ól, añárar mojlisor modde asé ze murubbi ólor dari sada, sokor zuti zargoi, sokor bong sada ógi, matar sul sada ógi. Hone itarare cormaiba ói dóron Allah. Allah, emon murubbiyane keram ókkolor amolor usila loi añára beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Hé Allah, janab Rashid Ahmad sáheb Allah. Ai Allah, Hafez Shahid Husen sáhebor uore Allah ze maksod loire waz tara kayem goijje Allah. Hé Allah, ibar makasode hasanare fura gorí do Allah. Ibar fuaindore nekkar, dindar, forhezgar banai do Allah. Ma babare no kañdaiyo fuaindore karone. Hé Allah, moidane hácoror modde fuaindore karone ma babare musibotot no felai. Hé Allah, musibotottún uddar gorí de endilla nekkar, dindar, forhezgar banai do Allah. Hé Allah, ibar bibi aindore nekkar banai do. Ibar bái boin Allah, bana bani, bái futai, bon futan, zun asim beggúnore, ai Allah, elomdar, háfize Kuran toiyar gorí do Allah. Hé Allah, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, eddúr foijjonto gúm bondo gorí, aramiyotor bisara bondo gorí zara hát uthai Allah. Hé Allah, mubarok macor samne di, mubarok macor mazé hát tulle diyan Allah. Beggúnor monor acá, dilor acá fura gorí do Allah. Hé Allah, Shobe Borator moto eto dami rat, hé ratottún añárare mahrum no goijjo Allah. Hé Allah, añárare nofol ruza rakíbar toufik diyo Allah. Nofol sodka goríbar, nofol, hé Allah, nomaz foribar, nofol ebadot goríbar suzuk milai diyo. Hé Allah, e rati añárare kobor ziyarot gorar toufik milai diyo Allah. Hé Allah, zarare koborstanot felai giyói, 3 din foijjonto ma de babar kobor loi, erfore ki amol gorer no zani, hon musibotot asé no zani Allah. Hé Allah, añárare e ratiya koborstanot zai, mare salam di, babare salam di. Hé Allah, itarar kúz kobor loire Allah, tarallai magfirot gorí duniyar zominottú zaibar toufik diyo Allah. Añárare harami jinisottú hefazot formai Allah. Añárar fuaindore harami jinisottú hefazot formai Allah. Hé Allah, Rabbul Alamin, aijjar e mahfil iyanor usilai 40 lokko Rohingya musolmanor gunare maf gorí diyo Allah. Hé Allah, Bangladesh sorkar, police, BDR, army, RAB, APBn police só, head mazi, side mazi, block mazi só, Allah, gerami manúc ól, zara Arkanor musolmanore faharadari gorer, beggúnor gunare maf gorí diyo Allah. Hé Allah, añára zara át tulli macor modde beci beci nofol ruza rakibar toufik diyo Allah. Hé Allah, añárare koborot toiyari lom sára duniyar zominottú bidai no goijjo Allah. Hái Allah, añárattún one en amol deá no zar, ze amol diyóre Jannatul Ferdousor mazé zaga faiyum de en one amol fa no zar. Hé macór modde Jannatul Ferdous faite endilla amol gorí zaibar toufik diyo Allah. Ulamaye keram ókkol, tobligi sáti ókkolor amolor mazé, dawotor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Hé Allah, mosjid madrasa morkozore borkot diyóre borfur gorí diyo Allah. Za za zorurot lage ónor gaibi hodorottú bebosta gorí diyo Allah. Hái Allah, tobligi ókkolor amolor mazé borkot diyo. Ulamaye keram ókkolor dorosor mazé borkot diyo. Mastor, daktor, injiniyar ókkol hát uthai Allah. Kal kiyamotor kothin hácoror moidanot añárattú zodi hono amol no táke, aijjar waz sára iyanore añárallai najator usila banai diyo Allah. Hái Allah, añárattún ere gunagar kiyó nai. Hái Allah, aijjar rati onor dorbarot hát tulli, añárar bútore zenar guná asé, surir guná asé, dhahatir guná asé, manúicore mari honor guná, bebsai ókkolore duka diyóre honor guná, zulumi guná, kidnap gorí hamai de guná. Hái Allah, somosto gunáttun añárare hefazot forma Allah. Hái Allah, waz sára de ibare Allah, waz sára iyanor usila loi ibar fuain zon asé, zara zara biyaram, cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Añárar góror bútore zara biyaram, añára zara hát uthai biyaram, añárare cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, añárare kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde beizzoti no gorí, hái Allah, añárare jonnoti banai duniyar zominottún loi zaiyo Allah. Hái Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí loiyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.